turagaruka ku ngingo zitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwasubitse urubanza ruregwamo Ingabire Umuhoza nyuma y'uko agaragaje ko ashaka kunganirwa mu mategeko n'umwavoka uvuye mu gihugu cya Kenya. Ubushinjacyaha bukagaragaza ko izi ari inzitwazo zigamije gutinza urubanza. Ingabire uburana ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo akurikiranwaho icyaha cyo kugira uruhare mu guhugura no gushyigikira itsinda ryari mu mugambi wo guhirika ubutegetsi bw'igihugu binyuze mu guteza imyigaragambyo. Turongera tugaruke ku rubanza rwa Bishop Gafaranga. Bishop Gafaranga ubwo yajyaga tugaruke ku rubanza rwa Bishop Gafaranga rwabereye mu karere ka Gasabo mu gihe umugore we yari ahari, ariko ngo umugore wiwe ngo yahaririye ngo uzaze urore. Annette Murava umugore wa Bishop Gafaranga yasutse amarira nyuma yo gusohorwa mu rubanza ruregwamo umugabo we wari witabye urukiko rwisumbuye rwa Gasabo. Ku bijyanye n'ibyo Bishop Gafaranga aregwa, Bishop Gafaranga araregwa ibi bitandukanye. Kurikira wumve ibyo Bishop Gafaranga arimo araregwa cyangwa ibyo arimo arashinzwa. Faranga yakatiwe gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Yaburanye ubujurire bwe ku itariki 7 Nyakanga mwaka 2025. Gafaranga ashinjwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina, gukubita no gukomeretsa ndetse no guhoza ku nkeke uwo bashakanye muri rusange. Ubwo bisobanuye ko ni umugore we yakubitaga agahoza ku nkeke, kubera yuko banditse ngo ni uwo bashakanye muri rusange yahozaga ku nkeke. Bishop Gafaranga nuko yasohokaga mu rukiko ahereza amafoto abanyamakuru afite akamwenyu kenshi, arimo avuga ngo umufotore vuba vuba nsubire mu modoka, nako asubire muri van kugira ngo asubizwe mu buroko agende afungwe. Gusa ntabwo umwanzuro w'urubanza urasomwa. Ni mu gihe umwanzuro w'urubanza nusomwa cyangwa ibyavuye mu rubanza tuzabibatangariza no kuri Kidasamura Movie kugira ngo mubumenye. Ni mu gihe umugore wiwe yarize amarira menshi cyane afite agahinda. Ni mu gihe yaje ahetse umwana babyaranye cyangwa umwana wabo bombi wa Bishop Gafaranga n'umugore we. Ni mu gihe uyu mugore yasohowe mu rukiko kubera ko atarakenewe mu rukiko. Ageze hanze asuka amarira menshi ararira, no kuvuga ngo nawe arahangayitse, byamubabaje cyane. Turakomeza n'ingingo zitandukanye zo mu mujyi wa Kigali. Ni mu gihe mu mujyi wa Kigali polisi y'u Rwanda yatangije gahunda ya Gerayo Amahoro. Ni polisi y'u Rwanda yafashe abantu cyangwa abamotari 1,500 irabaganiriza abakoresha mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Ni mu gihe mu gice cya Nyabugogo hari umupolisi uri kuganiriza abaturage. Mu gice cya Remera hari umupolisi uri kuganiriza abaturage. Reka tuze Ikabuga naho hari umupolisi urimo uraganiriza abaturage muri gahunda ya Gerayo Amahoro. Ndetse iyi gahunda yarebaga abamotari muri rusange, kubera yuko nibo bakoresha umuhanda kandi abamotari nibo bantu bakoresha impanuka nyinshi mu mujyi wa Kigali. Cyangwa nk'uko mubizi, murabizi ko abamotari nibo bagira akavuyo, bakunda kugenda badepasa mu makamyo. Mukomeze mukurikirane gahunda za Kidasamura Movie, abamotari badepasa mu makamyo mukora subscribe. Umumotari yitura hasi akomereka mukora subscribe. Umumotari kamyo imugonga, moto imugonga, ukora subscribe. Ariko polisi y'u Rwanda ntago ibingibi ibishaka, nta nubwo ibishyigikiye. Ni mu gihe rero yatangije iyi gahunda ya Gerayo Amahoro, izagireba buri mumotari wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Mu gihe atwara agomba kugira amategeko agenderaho, kandi hari amategeko amuhana mu gihe aramutse agonze, mu gihe hari ibihano biba bimuteganyirije. Kora subscribe rero kuna muyoboro wa YouTube channel Kidasamura Movie. Uramutse ugize ikibazo cyangwa ushaka gutanga igitekerezo, watwandikira kuri nimero yacu ya 0788 Iyi nimero yemewe kuyihamagara no kuyandikira nta kibazo, ariko mu masaha ya saa sita iyo byarenze saa sita biba byapfuye, iyo biri hanze ya saa sita naho biba byapfuye. Kora subscribe rero kugira ngo tujye tubana. Mwumvise yuko amakuru yacu tugiye kujya dukora n'amakuru, twinjire mu bihugu bitandukanye, twinjire no mu bintu bijyanye n'ubuhahirane. Ariko mwari muzi n'ikindi kintu ko ibiciro byongeye
igiye kugabanuka. Ndaje mbibabwireho mu kanya, kora subscribe.